Chers frères et sœurs, je veux vous inviter le jeudi 27 mai à 21h, heure de Paris, pour une soirée spéciale de prière. Vous passez peut-être comme moi par des temps parfois difficiles. Vous sentez une lassitude, une fatigue spirituelle et vous ressentez le besoin d'être rechargé, d'être rafraîchi spirituellement dans votre vie de prière. C'est normal. Dieu veut vous remplir du Saint-Esprit et il veut vous édifier spirituellement. C'est pourquoi nous avons organisé une soirée de prière avec nos invités Frank Poulain et Aurélie Tchatchou. Nous allons prier pour que vous soyez remplis du Saint-Esprit à déborder, pour que vous soyez relevés dans votre esprit et qu'en cette soirée, il se passe quelque chose qui va vous fortifier, qui va vous réjouir, qui va vous bénir, qui va vous toucher parce que certainement plus que jamais, cette génération a besoin d'hommes et de femmes qui soient remplis du Saint-Esprit à déborder. C'est pourquoi je vous invite à noter cette date dans vos agendas, jeudi 27 mai à 21h, heure de Paris. Préparez-vous dans le jeûne et dans la prière parce que ce soir-là, Dieu a quelque chose de spécial pour vous. Invitez vos amis et je vous donne rendez-vous le jeudi 27 mai à 21h, heure de Paris, pour que vous soyez remplis du Saint-Esprit à déborder. Bonjour et bienvenue dans votre émission de prière journalière. Aujourd'hui, nous allons lire et prier le psaume 131, un psaume d'humilité et qui nous amène à l'humilité. Psaume chapitre 131, cantique des montées de David. Éternel, je n'ai ni un cœur arrogant, ni des regards hautains. Je ne m'engage pas dans des pensées, des questions trop grandes et trop merveilleuses pour moi. Loin de là, j'ai imposé le calme et le silence à mon âme. Comme un enfant sevré auprès de sa mère, mon âme est en moi comme un enfant sevré. Israël, attends-toi à l'Éternel dès maintenant et à toujours. Je vous invite à prier avec moi ce psaume 131 dans des dispositions d'humilité. Vous pouvez répéter ces prières, ces paroles avec moi et prier au Seigneur de tout votre cœur. Psaume, chapitre 131, cantique des montées de David. Éternel, je n'ai ni un cœur arrogant, ni des regards hautains. Je ne m'engage pas dans des questions trop grandes et trop merveilleuses pour moi. Loin de là, j'ai imposé le calme et le silence à mon âme, comme un enfant sevré auprès de sa mère. Mon âme est en moi comme un enfant sevré. Israël, attends-toi à l'Éternel, dès maintenant et à toujours. Cantique des montées de David. Éternel, je n'ai ni un cœur arrogant, ni des regards hautains. Éternel Dieu, tu es l'Éternel. Tu es celui à qui David s'est exprimé dans ce psaume, dans ce cantique. Il t'a loué, il a proclamé ta parole. Il a déclaré de sa bouche, oui, Éternel, je n'ai ni un cœur arrogant, ni des regards hautains. Père, aujourd'hui, je choisis l'humilité. Comme David, dont tu as déclaré qu'il était un homme selon ton cœur. Je choisis l'humilité. Je veux avoir le cœur de David. Bien qu'il était roi,
il a appris l'humilité. Et ta parole déclare que tu as appris l'obéissance par les choses que tu as souffertes. Je prie, Père, enseigne-moi l'humilité. Enseigne-moi à rester humble, à garder une attitude d'humilité dans tous les domaines de ma vie, dans tous les aspects. Ne me permets pas de déclarer une parole arrogante. Ne permets pas à mon cœur l'arrogance. Je prie, Père, toi qui sondes les cœurs et les reins, viens regarder dans mon cœur s'il y a ne serait-ce qu'une once d'arrogance. Regarde et sonde, Père, je t'en prie, à l'intérieur de moi. S'il y a une racine d'orgueil, une racine d'arrogance, je te le demande, Père. Premièrement, envers toi, ne me permets pas d'être arrogant devant toi, ô Dieu. Ne permets pas à mon cœur de se nourrir d'arrogance, à mon cœur d'être porté, animé d'arrogance, d'orgueil. Père, je ne veux pas être comme Lucifer, comme l'astre brillant, dont tu avais pourvu de tout, que tu avais habillé de pierres précieuses, de gloire, et dont le cœur s'est élevé. Ne me permets pas d'être comme le roi Osias, dont, lorsqu'il est devenu grand, important, le cœur a été envahi d'arrogance. Son cœur s'est gonflé, son cœur s'est emporté. Il s'est enhardi d'une hardiesse d'orgueil et qui a fait quelque chose que tu ne lui permettais pas. Ne me permets pas, ô Dieu, d'être à un moment comme ce David qui pourtant dans son humilité l'a rejeté pour un temps, fatigué, étant sur cette terrasse un soir et regardant cette femme qu'il ne devait pas regarder. Ne me permets pas, ô Dieu, d'être comme ce David qui, ce soir-là, à cause de la position que tu lui avais donnée, en a profité pour faire le mal. Mais Père, que je puisse garder toujours le cœur humble de David, dans ces jours où il est resté, où il a gardé l'humilité. Père, je prie que mon cœur soit gardé de toute arrogance. Je prie que tu ne me permettes pas, ô Dieu, d'avoir un cœur qui s'enfle, d'avoir un cœur qui s'enorgueillit, d'avoir un cœur qui s'élève au-dessus de mes frères, au-dessus des autres. Père, je prie qu'à tout moment, à tout instant, dans la rue, dans ma voiture, dans les transports, dans ma maison, avec mes amis, au cours d'un repas, au travail, au sein de l'Église, qu'en tout temps, mon cœur soit humble, que mon cœur soit gardé de l'arrogance, que mon cœur soit gardé d'imaginer être plus que quelqu'un, que mon cœur soit gardé de mépriser les gens, de mépriser ne serait-ce que l'un de ces petits qui croient en toi, de mépriser même ceux qui pourtant appellent le mépris sur leur vie. Père, garde mon cœur, garde mes yeux dans l'humilité. Père, je t'en prie.
Permets à mon cœur et mes yeux qui sont connectés de fonctionner dans l'humilité. Ne permets pas à mes yeux, Père, d'être hautains, de regarder les gens de haut. Ne me permets pas de te regarder de haut, comme si j'étais quelqu'un. Tu m'as assis dans les lieux célestes avec toi, au-dessus de tout. J'ai tout pleinement en toi, Jésus-Christ. Tu m'as donné tout ce qui contribue à la vie et à la piété. Tu m'as fait connaître et tu me feras encore connaître la glorieuse richesse, le glorieux héritage au milieu des saints. Tu m'as tout donné. J'ai tout pleinement en toi. Il ne me manque aucun don jusqu'à l'avènement du Seigneur Jésus-Christ. Et Père, bien que tu m'aies tout donné, que tu m'aies fait asseoir avec toi, je prie que mes yeux restent humbles. Je prie que même dans la grandeur, même dans l'élévation, même dans l'honneur, même dans la richesse, dans l'opulence, dans les bénédictions, dans les acclamations, au sein de la reconnaissance et des compliments, que jamais mes yeux ne soient hautains. Garde mon cœur, ô Père, de toute arrogance. Garde mes yeux d'être hautains et de s'élever au-dessus des gens, de les regarder avec mépris. Que jamais je ne méprise un proche, que jamais je ne méprise un parent, que jamais je ne méprise mes parents. Ta parole déclare que celui qui méprise ses parents, un corbeau viendra lui percer les yeux. C'est pourquoi garde mes yeux de tout ce qui est hautain. Je ne m'engage pas dans des questions trop grandes et trop merveilleuses pour moi. Oui, je le déclare aujourd'hui. Je ne veux pas m'engager dans des questions qui soient trop grandes. Mon Dieu, je veux rester à ma place. Je veux rester là où tu m'as placé et ne pas m'engager dans ces questions trop grandes qui me dépassent, qui soient trop merveilleuses pour moi. Père, je ne veux pas prendre ta place. Je ne veux pas, mon Dieu, parler quand tu n'as pas parlé, dire quand tu n'as pas dit, faire quand tu ne m'as pas demandé de faire. Mon Dieu, je veux garder ma place. Père, je ne veux pas essayer de répondre quand je ne sais pas quoi répondre. Je ne veux pas essayer de répondre quand il n'y a rien à dire. Si toi, Seigneur Jésus-Christ, tu as su te taire quand tu as cru qu'il était bon de ne pas parler, je veux moi aussi apprendre à me taire et ne pas m'engager dans des questions trop grandes. Je ne veux pas faire comme les amis de Job qui se sont engagés dans des questions trop grandes. Je ne veux pas faire comme Job, Père, qui au sein de sa détresse et de ses souffrances a essayé de comprendre au point où tu lui as posé question après question, lui montrant qu'il n'avait rien compris. Mon Dieu, Dieu de mon salut, Dieu de toute connaissance, Dieu de toute gloire, je ne veux pas m'engager dans des réflexions, dans des questions qui soient trop grandes. Toi-même, Père, tu n'as pas voulu répondre à tout. Tu nous as envoyé ta parole, mais il y a des mystères, il y a des choses cachées, il y a des choses qu'on ne comprend pas. Et Père, je veux avoir l'humilité devant toi de dire que je ne comprends pas tout. J'ai besoin de toi. Tu sais quand je m'assieds, quand je me couche. Tu sais
sais quand je me lève, tu m'entoures par devant et par derrière et tu mets ta main sur moi. Cette science, cette connaissance est trop élevée pour moi, pour que je la saisisse. Père, on n'aurait jamais fini. Beaucoup d'études sont une fatigue pour le corps. Jamais, Père, je ne pourrais, dans cette vie présente, saisir toute la connaissance, saisir l'immensité de ta création, alors encore moins l'immensité de qui tu es. Et Père, c'est pourquoi, malgré les différences, je refuse de me dresser en juge devant un frère, devant une sœur qui a et qui partage peut-être des convictions différentes. Je refuse, mon Dieu, de m'élever dans des questions qui soient trop grandes, hors de portée. Mais Père, je veux rester à la place que tu m'as donnée. Et j'accepte de ne pas tout comprendre. J'accepte de ne pas tout saisir. Je veux l'accepter, Seigneur, dans les temps où je te pose des questions et je n'entends pas, ou je ne comprends pas, ou je ne saisis pas, ou peut-être tu fais silence. Je veux accepter, mon Dieu. Accepter ces silences. Accepter que je ne suis pas si sage et si intelligent que je pourrais l'imaginer. Mais je veux accepter que je suis une créature et non pas le Créateur. Ils ont adoré, ils ont servi la créature au lieu du Créateur parce qu'ils ne pouvaient répondre à certaines questions. Et ils ne voulaient se soumettre. Mais mon Dieu, tu m'as fait la grâce de te révéler à moi. Et Père, je ne veux pas suivre la voie de ceux qui s'égarent en adorant la créature au lieu du Créateur. Je ne veux pas, Père, que mon cœur, que mes yeux, que mon âme s'emporte dans des questions qui soient trop grandes, trop élevées au point d'imaginer que je suis Dieu. Père, je ne veux qu'à aucun moment j'ai l'arrogance, l'orgueil qui a été dans le cœur de Belshazzar, de Nebuchadnezzar, d'Hérode, ces rois, parce qu'ils étaient rois qui ont cru, de Saül au Dieu qui a cru qu'au bout d'un moment il pouvait faire les choses par lui-même. Je veux obéir même si je ne comprends pas. Mon Dieu, je veux obéir même si je ne comprends pas. Je veux obéir même si je ne saisis pas. Même si ça paraît fou, même si tout en moi, Père, voudrait comprendre et saisir avant de faire le pas de foi. Mais je veux t'obéir avec humilité et respecter ta divinité, respecter ta sagesse, respecter ton intelligence. Et si tu parles, obéir. Je veux être comme Noé, Père, qui a obéi à ta parole et qui a construit cette arche alors qu'il n'y avait aucune pluie, alors qu'il n'y avait aucun tonnerre, et année après année, par la foi avec obéissance, à accepter de ne pas tout comprendre, à accepter de t'obéir. Oh Dieu, je veux moi aussi t'obéir, être comme Abraham qui obéit et qui partit pour un pays qu'il ne connaissait pas. Et il partit sans savoir où il allait. Père, je ne veux pas sur ce chemin où tu m'envoies, où je ne sais pas où tu m'amènes, m'emporter dans des questions qui m'arrêteraient, m'emporter dans des questions qui me stopperaient. Je veux avancer par la foi. Je veux avancer dans l'humilité.
Tu as dit, le Seigneur en a besoin, et tu as été appelé, tu as appelé tes disciples à chercher cet âne. Et comme cet âne humble, comme toi-même humble, tu es assis sur cet âne, cet ânon, le petit d'une ânesse avec humilité. Je veux moi aussi, Seigneur Jésus-Christ, rester dans l'humilité. Père, aide-moi à avoir le même caractère, la même pensée qui était dans le Christ. Jésus, tu t'es dépouillé toi-même. Tu t'es humilié toi-même jusqu'à la mort de la croix. Tu n'as pas regardé comme une proie arrachée, comme quelque chose, un but à atteindre, d'être égal avec le Père. Mais tu t'es abaissé et tu t'es humilié. Comme une faible plante, comme une racine. Tu n'avais rien pour attirer le regard. Méprisé et abandonné des hommes, homme de douleur et habitué à la souffrance. Nous t'avons cru maudit, condamné par Dieu. Tu as été brisé pour nos iniquités, blessé pour nos péchés. Et la malédiction et la condamnation est tombée sur toi à cause de mes fautes. C'est pourquoi, ô Dieu, toi qui tiens les cieux, la mer, les cieux des cieux dans ta main, tu tiens tout le sable des mers dans ta main et tu souffles dessus. Toi qui, au son de ta voix, une parole sort de ta bouche et les montagnes furent créées. Toi, mon Dieu, qui a établi et qui a placé le soleil, la lune et les étoiles dans les cieux. Où irais-je loin de ton esprit? Où fuirais-je loin de toi, mon Dieu? Je veux t'obéir. Je veux t'obéir. Loin de là, j'ai imposé le calme et le silence à mon âme. Comme un enfant sevré auprès de sa mère, mon âme est en moi, comme un enfant sevré. Oui, Père, j'impose le calme et le silence à mon âme. Quand c'est le temps, mon Dieu, quand c'est le temps de faire silence, c'est dans le calme et la confiance que sera ta force. Tu dis, prenez et recevez mes instructions. Prenez mon joug, car je suis doux et humble de cœur, dit le Seigneur. Je veux, Seigneur Jésus, recevoir ce joug et ces instructions. Je veux faire silence devant ta majesté. Apprendre à me taire pour écouter ta voix. Te laisser me parler et tout diriger. Comme un enfant sevré que tu déposes, qui doit tout apprendre à nouveau. Je veux me placer comme un enfant qui doit tout apprendre. Parle-moi.
que mes pensées se taisent, que mon âme se calme. Quand je traverserai l'ombre de la vallée de la mort, tu seras avec moi. Ta houlette et ton bâton sont mon réconfort. Tu es le berger des brebis. C'est pourquoi que mes pensées se taisent et se calment. Que la tempête qui s'est déchaînée s'arrête maintenant. Qu'au nom de Jésus-Christ, mon âme se soumette à l'Esprit de Dieu, à la parole vivante et éternelle. Mon âme, pourquoi t'as battu au-dedans de moi? Espère en l'Éternel, car il agira. Oui, comme un enfant sevré, auprès de sa mère, je veux rester dépendant de toi. Je veux rester dépendant de ta présence. Je veux me tenir là, tout proche de toi. Oui, j'ai été sevré, mais j'ai besoin de toi. J'ai encore besoin que tu me nourrisses. J'ai encore besoin que tu m'apprennes à entendre ta voix, que tu m'apprennes. Je veux garder ce cœur d'enfant. Je veux garder, Seigneur, ce cœur d'enfant qui ne sait rien, qui est là et peut-être qui a peur, qui a des appréhensions, qui accepte que les plus grands, les adultes, savent mieux que lui. Père, je veux accepter moi aussi, tout en grandissant, tout en vieillissant, accepter que tu sais mieux que moi. C'est pourquoi je veux rester dans ta présence et me confier en toi. Ne pas m'appuyer sur ma propre sagesse, ni sur mon intelligence, ni sur mes capacités, ni sur mes expériences, mais en toi, qui a plané mes sentiers. Israël, attends-toi à l'Éternel, dès maintenant et à toujours. Oui, Père, c'est sur toi que je veux compter. C'est en toi que je veux espérer. C'est en toi que je veux me confier. C'est toi que je veux suivre. C'est toi que je veux croire. Mes yeux veulent, mon cœur veut, mon âme veut, je veux me tourner vers toi. Je m'attends à toi, ô Dieu. Oui, comme les gardes attendent le matin. Je veux compter sur toi. Apprends-moi encore à compter sur toi. Aujourd'hui, à m'attendre à toi. Et à toujours. Et à jamais. Et pour toujours, jour après jour. Permets-moi de garder ce cœur d'enfant. Aide-moi, ô Dieu, à ne pas être arrogant dans mon cœur, à ne pas être hautain de mes yeux, mais à m'appuyer sur toi, en tout temps, à ne pas m'engager dans des questions trop grandes, mais à rester comme un enfant sevré auprès de sa maman, tous les jours, éternellement. Amen.